Spirit and your presence reign in this place. As we prepare ourselves to worship you, Lord, let our hearts be ready to receive your word tonight, oh Lord. And we give you all the glory and the honor that you deserve. And everybody says, and everybody says, amen. This song simply says, "I'm gonna walk on water with Jesus." So I want you, church, to walk on water with us. Let us walk together in 2021. Come on, you sing, walk on water. I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. He never fails. Let's sing that one more time. I'm gonna walk. I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. He never fails. I'm gonna walk. I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. He never fails. Come on, church, I'm gonna walk. I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. Up, up. He never fails. I'm gonna say to the mountain, I'm gonna say to the mountain, move, move. I'm gonna say to the mountain, move out of my way. I'm gonna say to the mountain, move, move. I'm gonna say to the mountain, get out of my way. I believe. Yes, I believe. Amen. Te u ʻaʻeva mo Sīsū. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. If you believe that, church, you sing. Te u ʻaʻeva. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. Te u lea ki he moʻunga. Te u lea ki he moʻunga. Hiki. Te u lea ki he moʻunga. Mavahe mei hoku hala. Te u lea ki he moʻunga. Hiki. Te u lea ki he moʻunga. Mavahe mei hoku hala. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. One more time, te u ʻaʻeva. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe, hey, hey. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te ne malava. Because he can. ʻOtua malava. Come on, church, te u ʻaʻeva. Hey. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū ʻe fukahi mai. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. Te u lea ki he moʻunga. Te u lea ki he moʻunga. Hiki. Te u lea ki he moʻunga. Mavahe. Te u lea ki he moʻunga. Hiki. Te u lea ki he moʻunga. Mavahe mei hoku hala. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. I'm gonna say to the mountain, I'm gonna say to the mountain, move. I'm gonna say to the mountain, get out of my way. I'm gonna say to the mountain, move. I'm gonna say to the mountain, get out of my way. I believe. Yes, I believe you worthy, Jesus. We worship, we worship, we worship. Mālō Sīsū. Hey. Thank you, Lord. Mālō Sīsū. This is the next one. Oh, hanehana. Hallelujah. This is the Afrikaans word. That means you are Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Fiefia fuofua taimi eni ke u hio fakataha mo Kuti. I love it. Hallelujah. Oh, hanehana, oh, hanehana. Lord. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Ko e kole ke mou meʻa ki lalo. ʻOatu heni ʻa e talitali fiefia ʻa e faifekau pehē ki hono hoa mo hono kiʻi fāmili ʻi he ʻaho hono tolu ʻetau fakahekeheka hotau vaka ʻi he efiafi ko eni. Amen. Talitali heni ʻa e siasi pehē ki he ngaahi ʻaʻahi kotoa pē ʻi he efiafi ko eni ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi fakakoloa mo fakaʻinasi ʻiate kitautolu ʻi he ʻaho mahuʻinga hono tolu. ʻE teʻeki tau ʻamanaki atu heʻetau fakahekeheka hotau vaka ki he fononga lōloa ʻi he taʻu 2021. Pea ki he veesi folofola kuo toʻo mai pē ke fakalotolahi ʻiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni, ʻia Mātiu vahe 20 veesi 16, ʻoku pehē, ko ia ko ē ʻoku muimui ʻe muʻomuʻa, pea ko ia ʻe muʻomuʻa ʻe muimui. He ʻoku ui ʻa e tokolahi, kae fili ʻa e tokosiʻi. Amen. Kāinga, ko e ngaahi ʻaho ko eni ke tau tuʻu maʻu. Puke ke maʻu ʻa e faingamālie. Puke ke maʻu hoʻo pale. Telia naʻa haʻu ha taha moʻui mai ki he ʻEiki ʻaneuhu pe ʻaneafi, ʻo ne toʻo hoʻo pale, kae mole taʻeʻaonga ʻa e ngaahi taʻu kuo ta haʻu ki he fale ʻo Sihova. Ko ia fakalotolahi ʻiate kitautolu he efiafi ko eni, tau tuʻu maʻu, pea puke ke maʻu. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kole atu heni ke mou pasipasi, talitali ʻa e tokotaha te ne vahevahe ʻa e folofola mo kitautolu he efiafi ko eni, Hola Naufahu. ʻOku ou tomuʻa ha fakaʻapaʻapa makehe ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻomai ʻa e ngaahi faingamālie ko eni ke tau ʻi heni ai, fakahoko ʻa e polokalama ko eni, pe ko e malanga, pe ko e vahevahe ʻi he efiafi ni. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaava mai ha matapā kiate kitautolu. Pea ko e faingamālie kiate kitautolu, siasi, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku ne faitotonu, pea ʻoku ne angatonu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Kapau te tau falala kiate ia. Ko e ʻOtua ia ʻo e meesi mo e kelesi. Ko hono finangalo ia ke tau pehē kiate ia foki. ʻOku ʻoatu heni ha fakaʻapaʻapa māʻolunga ki heʻetau faifekau, Tuʻavau Maʻake, kae pehē ki hono hoa, Soane Maʻake. Pehē ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻi he siasi, siʻi ngaahi faʻē, mo e ngaahi tamai. Pehē ki he toʻutupu kotoa pē, mo e fānau. Pea pehē foki ʻo ʻoatu pē ʻa e talitali makehe kiate kinautolu kotoa pē, pea kau ʻaʻahi. ʻO mou tuku taimi mo ha faingamālie ke mou ō mai heni ke tau feʻinasiʻaki ʻe vahevahe ʻa e moʻoni, ʻa e ongoongolelei. Pea ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ko e ʻOtua ʻo e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e moʻui kotoa pē. ʻOatu ha kole mo ha tautapa ki he ʻAfiona. Fai tāpuakiʻi ʻa kinautolu hono kotoa pē ʻi he siasi. Faifekau mo hono hoa, tāpuekina hono fāmili. Tokoniʻi ia koeʻuhi ko e taki ia ki he siasi. Ke hoko ʻa e siasi ke nau tuʻu maʻu, pea fungani ʻaki ʻa e fungani māʻolunga ʻa e ʻAfiona. Tokoni mai ki ho kaunanga ʻoku ne fai ʻa e vahevahe ʻo e efiafi ni. Fakalea pē ʻi hoʻo founga pē ʻa e ʻAfiona, ke lava ke toʻo pē ha ʻinasi, ke lava ke ako ai hoʻo folofola ʻoku ke hōifua mai ki ai. Tekeʻi ʻa e fili, ke lava ke mau kei fakamoʻoni ai pē kiate koe. Fakamonū ʻa kimautolu ʻoku nau fai talangofua mo fanongo kiate koe. ʻA kinautolu ʻi he moheʻanga ʻo e mamahi. Fakaaʻu atu hoʻo toʻukupu mafimafi, fai fakamoʻui kiate kinautolu. Ha taha ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni, ha taha ʻoku tukuhāusia, ke ke ʻaloʻofa kiate kinautolu. ʻA kinautolu ʻoku ʻikai te nau lava mai ʻi he ʻaho ni, fakavave ha taimi ke mau kaungā fakataha mo kinautolu ʻi he taimi vave mai. Ko e lotu ia ʻoku fai ʻi ho finangalo, ʻi he huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. ʻI he malanga ko eni ʻa Mele ʻaneafi, naʻe hoko ko ha tāpuaki kiate au. ʻE lava fēfē ʻoku ke tala ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua, kae ʻikai ke ke ʻofa ki ho tokoua? Pehē pē ʻe lava fēfē hoʻo ʻofa ki he ʻOtua ʻoku ʻikai lava ke ke sio ki ai, ka ke ʻofa ki ho tokoua ʻoku ke sio ki ai? Toe fakalea ʻe taha, ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, ko hoʻo ʻofa ia ki ho tokoua. ʻIkai ke lava ia ke pehē ʻoku ke ʻofa koe ki he ʻOtua, ka ke taʻeʻofa ki hoʻo tokoua. ʻI he veesi malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku tohi ia ʻi he tohi ko ena ʻEfesō vahe 4, veesi ʻe 32, ʻa e konga kimui. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea: Mou fakamolemoleʻaki, ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne fakamolemole kimoutolu ʻia Kalaisi. Te u toe fakaongo atu. Pea mou fakamolemoleʻaki, ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne fakamolemole kimoutolu ʻia Kalaisi. Kaveinga, ʻoku pehē ni hono fakalea: Ko e moʻui fakamolemole, ko e kolosi ke fua. Te u toe fakaongo atu. Ko e moʻui fakamolemole, ko e kolosi ke fua. Ko e siasi ko eni ʻi ʻEfesō, naʻe ngāue fakamisinale ki ai ʻa Paula ʻi he taʻu nai ʻe tolu, ʻo ne ʻilo kanokato ai ʻa e tōʻonga moʻui mo e ʻulungaanga ʻo e kiʻi siasi ni. Naʻe māvae ʻa Paula mei ai, pea hokosia mo e taimi ʻoku ʻave ai ia ʻo tuku pilīsone ʻi Loma ʻi ha taʻu nai ʻe ua. Lolotonga ʻene nofo pilīsone ʻi Loma, naʻa ne toki maʻu ha faingamālie ke tohi mai ki he siasi ko eni ko ʻEfesō. ʻOku lahi ʻa e ʻulungaanga naʻe tokanga ki ai ʻa Paula heʻene tohi ki ʻEfesō, ʻo kau ai ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ko e efiafi ni. Ka ʻoku ou fie toʻo pē ʻa e fekau ʻo e fakamolemole ke fai ai ha fakamamafa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e siasi ʻEfesō, naʻe tuifio ai ʻa e kakai Siu mo e kakai Senitaile. Pea naʻa nau ō mai mo e faʻahinga tōʻonga kehekehe, mo e ʻulungaanga kehekehe, ʻo moʻui ʻaki ʻi he siasi. Ko hono ʻuluaki, ko e kakai Siu ʻe niʻihi naʻe fakamoʻekina pē honau taimi he faʻu ha ngaahi talanoa loi mo taʻemoʻoni fekauʻaki mo e kakai Senitaile ʻo e siasi. Pea ko hono ua, ko e kakai Senitaile ʻe niʻihi naʻa nau femoʻuekina pē ʻi he kaihaʻa mo e alaalanoa. Pea ko hono tolu, ko e kakai Siu ʻe niʻihi naʻa nau manako mo ʻofa he meʻa ko e lea kovi ki he kakai Senitaile ʻo e siasi. ʻIlonga ha lea naʻe ʻalu atu mei honau ngutu, ko e ngaahi lea naʻe ʻikai siaʻa pe tokoni ki he langa hake ʻo e siasi. Ka ko hono fā, ko e siasi Senitaile ʻe niʻihi naʻe nofo pē ʻo lauʻikoviʻi ʻa e kakai Siu ʻo e siasi, pea ʻikai ha meʻa ʻa e Siu ʻe tonu kiate kinautolu. Pea ko hono fakaʻosi, ko e kakai Siu ʻe niʻihi naʻa nau nofo pē ʻo lauʻi ʻa e kakai Senitaile, ʻa ia naʻe kau foʻou atu ki he siasi. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe lahi leva ʻa e feʻiteʻitani mo e femamahiʻaki ʻi he vā ʻo e kakai Siu pea mo e Senitaile. Pea iku ʻikai lava ʻe he siasi ʻo fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. Ko e moʻui fakamolemole kia Paula, ko e kolosi ke fua. Kapau ʻoku kape mai ʻa e Siu kiate koe Senitaile, fakamolemole pē. Kapau ʻe fai ʻe he Senitaile ha talanoa loi, pe tukakiʻi koe Senitaile, fakamolemole pē. Kapau ʻoku kaihaʻasi ʻe ha Senitaile haʻo koloa Siu, fakamolemole pē. Kapau ʻoku loto kovi mai ʻa Senitaile kiate koe Siu, fakamolemole pē. Pea ke mou fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē ko hono fakamolemole ʻe he ʻOtua ʻetau angahala ʻia Sīsū Kalaisi. Te u fakaongo atu. Pea mou fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē ko hono fakamolemole ʻe he ʻOtua, pe ko hotau ʻOtua, ʻa e angahala ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe tui ʻa e ʻaposetolo ke lava ʻe he Siu mo e Senitaile ʻo fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. Pea ʻe lelei ʻa e meʻa kotoa pē heʻenau feohi ʻi he siasi. Ko e talanoa ko eni ʻi he tohi 2 Samiuela, ko e fakatātā mahino eni ʻo ha tokotaha naʻa ne lava ʻo fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. Naʻe aʻu mai ʻa e ongoongo kia Tēvita mo hono foha ko ʻApisalome mo ʻene kautau, naʻa nau tuli mai ke fakapoongi ʻene moʻui. Naʻe fekuki ʻa Tēvita mo e ngaahi faingataʻaʻia lahi. He ko eni ʻa e tama naʻe ʻalu atu mei hono manava, ʻoku kei tuʻu pē ʻo tuli mai ki heʻene moʻui. Naʻe tuʻu ʻa e kakai naʻe ʻia Tēvita ʻo tuli ke tauʻi ʻa ʻApisalome. Kae ongo mai ʻa e leʻo ʻo e tuʻi, mou fai fakaalaala ki he tama ko ʻApisalome, telia au. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ʻoua naʻa mou tāmateʻi ʻa ʻApisalome. Te u toe fakaongo atu. ʻOua naʻa mou tāmateʻi ʻa ʻApisalome. Naʻe ʻalu ʻa e kau tau ʻa Tēvita, pea naʻa nau ʻilo ʻa ʻApisalome ʻoku fihia hono ʻulu ʻi he lalo ʻo e ʻoke. Pea nau tāmateʻi ia ʻo ne mate. Ka ʻi he ongo mai ʻa e tala kia Tēvita, kuo pekia ʻa hono foha ko ʻApisalome, naʻe toki tangilaulau ʻa Tēvita mo tengihia ʻa hono foha ko ʻApisalome. Pea ko eni ʻa ʻene tangilaulau naʻe pehē: Tau mai ā ne u mate, ko e fetongi ʻe hoku foha ko ʻApisalome. Te u toe fakaongo atu. Tau mai ā ne u mate, ko e fetongi ʻe hoku foha ko ʻApisalome. Ko e tangilaulau ʻa ha taha naʻe lava pē ʻo fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. Ko e fakatātā ʻe taha ʻo ha tokotaha naʻa ne lava ʻo fua ʻa e kolosi fakamolemole. Ko e maʻata ko eni ko Sitīveni. Naʻe fai ʻe Sitīveni ʻa e ngaahi ngāue fakaofo mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea naʻe koviʻia ʻa e loto ʻo e kakai ʻe niʻihi, ʻo nau faleʻi ha kau tangata ke nau lau kovi kia Sitīveni, mo faʻu ha ngaahi talanoa loi fekauʻaki mo ia. Ko hono ikuʻanga, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki Sanitalini ke tolomakaʻi ʻa Sitīveni ke mate. Ka naʻe tau atu ʻa e foʻi maka, mo e foʻi maka, mo e foʻi maka, pea aʻu ki heʻene fetotoʻi hūfanga he fakatapu. Naʻe ʻikai pē ha lea kovi ʻe tō mai. Kae kimuʻa pea mate ʻa Sitīveni, naʻe ongo mai ha leʻo: ʻE ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻakinautolu. Te u toe fakaongo atu. ʻE ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻakinautolu. Ko e leʻo ʻo ha tokotaha naʻa ne lava ʻo fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. Ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, ʻoku talanoa ia ki ha tokotaha naʻe hano tatau ʻa ʻene fua fiemālie ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. Ko e tokotaha ko eni, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hoko mai ʻo fai ʻa ʻene ngāue fakamisiona, pea naʻe ongoongoa ʻa hono huafa ʻi māmani. Naʻe ʻaukolo mai ʻa e kakai kiate ia, pea ne lea ai kiate kinautolu ʻo pehē: Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pikitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne feinua ha taimi. Te u fakaongo atu. Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ko ia ʻoku ne haʻu kiate au, he ʻikai te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pikitai kiate au, he ʻikai ʻaupito feinua. Naʻe koviʻia ʻa e kakai Siu ʻe niʻihi ʻi he lea ʻa Sīsū, pea nau femuhumuhuʻi ʻo lauʻi ia ʻi heʻene lea pehē. Pea ko eni ʻenau lau naʻe fai: ʻOku tau ʻilo ko ʻene tamai ko Siosefa, pea ko ʻene faʻē ko Mele, pea ʻoku haʻu mei he kolo taʻeʻiloa. Ka ko e hā ʻoku lea pehē ai? Siasi, naʻe ʻafio pē ʻa Sīsū ʻi heʻenau muhumuhu, ʻenau fehuʻia ʻene ngāue, mo ʻekeʻi ʻa hono tupuʻanga. Ka naʻe fakamolemoleʻi pē. Ko e lahi ange ʻene fakamolemoleʻi ʻa kinautolu, ko e lahi ange ia ʻenau fai kovi kiate ia. Naʻe tuʻu ʻa e kakai ko eni ʻo nau ʻave ʻa Sīsū ki he fakamaauʻanga. Pea tutuʻuni ai ʻa hono tautea, ko e tutuki ki he kolosi. Naʻe tutuki ʻa Sīsū ki he kolosi, pea tafe ʻa e taʻataʻa, kae toki ongo mai ʻa hono leʻo ʻo e fakamolemole. ʻE ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ni, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Te u toe fakaongo atu. ʻE ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ni, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Siasi, tālunga mo Sīsū ke ne ʻave ʻa e moʻui fakamolemole ʻo aʻu ki he kolosi, ke mahino mai ai ki māmani, pea ki he kakai kotoa pē ʻoku kau ki heʻene lotu. Ko e moʻui fakamolemole, ko e kolosi ke tau fua. Siasi, ko e fehuʻi ʻoku pehē, ʻoku fēfē ʻetau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole? Ko e hā ʻa e faʻahinga kolosi ʻoku tau fua holo he ʻaho pea mo e pō? Te u toe fakaongo atu. ʻOku fēfē ʻetau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole? Ko e hā ʻa e faʻahinga kolosi ʻoku tau fua holo he ʻaho pea mo e pō? Ko e siasi ʻoku langalanga foʻou, ko hotau fekau ke tau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole. ʻIlonga ha ngaahi feʻiteʻitā ni, ʻilonga ha ngaahi loto ʻoku ʻikai sai, pea ko e ngaahi vā ʻoku maumau ai ko hono fekau. ʻIo, ke tau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole, kae lelei pea ʻe ikuna ʻa e meʻa kotoa pē. Te u toe fakaongo atu. Ke tau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole, kae lelei pea ʻe ikuna ʻa e meʻa kotoa pē. Kuo tau tūʻuta mai eni ki he māhina foʻou mo e taʻu ʻoku foʻou. Ka ʻoku mou meaʻi, ʻoku mahuʻinga ke tau teuteu ke lahi. He kuo pau ke lahi ʻa hotau lauʻi mo hono fakatangaʻi. Kuo pau ke lahi ʻa e ʻoho ʻa e fili, ke maomaoʻi ʻa hotau ngaahi loto. Ka ʻo kapau te tau fiemaʻu ʻa e siasi ke tau ikuna fiefia ʻa e taʻu foʻou ni, ko ia ʻoku tau aʻusia ni. ʻIo, ko hotau fekau ke tau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole, pea tau fua ke aʻu ki he mate. Te u toe fakaongoongo atu. Ke tau fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole, pea tau fua ke aʻu ki he mate. Tau lotu muʻa ʻo kau fakataha mo e Saame, mo e fatu ʻo e Saame, ʻo e Saame 130, ʻi he holi ke ʻinasi ʻi he fakamolemole ʻa e ʻOtua. He ka fakafonu kitautolu ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa ʻene fakamolemole, Te tau lavanoa pē ʻo fua ʻa e kolosi ʻo e fakamolemole ʻo aʻu ki he taʻengata. Moʻoni ʻa e lau ʻa e punake, hoku kolosi ē, te u fua fiemālie, kehe ke u lave ai kiate koe. Te u toe fakaongo atu. Hoku kolosi ē, te u fua fiemālie, kehe ke u lave kiate koe. Himi 549, kehe ke u ofi pē kiate koe. Veesi ʻuluaki mo e veesi 5, pea ʻoku pehē ʻa e fakalea veesi ʻuluaki. Kehe ke u ofi pē kiate koe. Ko ʻeku holi ē, mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala, fou ʻi he faingataʻa. Ha meʻa pē te u lava, kehe ke u maʻu ai koe. Pea ko hono fakaʻosi veesi 5. Lau ʻoku takitaha ʻa hono kolosi, pe ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē, te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. Te u toe fakamanatu atu ʻa ʻeku kaveinga. Ko e moʻui fakamolemole, ko e kolosi ke fua. Te u toe fakaongo atu. Ko e moʻui fakamolemole, ko e kolosi ke fua. Veesi malanga, ʻEfesō vahe 4 veesi 13, konga kimui. Pea mou fakamolemoleʻaki, ʻo hangē ko e foaki ki he ʻOtua, ʻene fakamolemole kimoutolu. ʻE kāingalotu, ko e hā ʻoku tau toe fili ki ai? ʻOku ou fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie lelei ko eni tau kei maʻu, tau kei moʻui lelei mo mānava ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua. Ke tau ala nima muʻa, ngāue fakataha. Koeʻuhi kae fakalakalaka e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia ʻi he efiafi ni. Ke tau kaungā kau fakataha mo e lea ko eni ʻa Sōsiua ki he kakai ʻIsileli. Lahi ʻenau fai angahala. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi kia Sihova. ʻE fēfē koe siasi, pehē kiate au. ʻOku ʻomai ʻe he tamaioʻeiki tuʻu ki muʻa ko eni. Te u hangē ko ia mo hono fāmili. Pea ko e ʻofa ia ʻoku fai atu kiate kimoutolu. Ke tau tuʻu maʻu. Mo tau nofo pē ki he moʻoni ʻa e ʻEiki. Ko e kole atu ke mou hivaʻi mai e 549, veesi ʻuluaki pē mo e veesi 5. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki koeʻuhi ke tau aʻu mai eni ko e tolu eni ʻaho ʻetau fakahekeheka e vaka kae homoke ʻa e maea, toe pē ʻaho ʻapongipongi, pea ta ikuna ʻa e uike mahuʻinga ko eni ko hono teu ʻe he Kalisitiane ʻa e ngaahi peau tā ʻe fetaulaki mo ia he vaha te ke folau ai. Fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e tau maʻu e faingamālie ʻa e kau fefine kuo ui kinautolu ʻe he ʻOtua ke meʻangāue kinautolu ʻo fakahā mai ʻaki ʻa e fakafoha mo e ngingila ʻa Sīsū Kalaisi. Pea mei he ʻuluaki ʻaho ʻo e Mōnite ʻo aʻu mai eni ki he Pulelulu, ʻa e vahevahe ko eni ʻeku fakafetaʻi lahi hoku laumālie, ʻeku fanongo mei he ʻuluaki fefine ne fai fakaheka ʻi he ʻaho Mōnite, naʻe lea, naʻa ku fanongo. Naʻa ne ngāueʻaki ko e kātaki. Pea aʻu mai ki ʻaneafi, ʻoku ou fanongo ki he fefine naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻa e folofola ʻaneafi ki he foʻi lea ko e ʻofa. Pea aʻu eni ki he ʻaho ni, ʻoku ou fanongo ki he foʻi lea ko e fakamolemole. Fakafetaʻi lahi ko hono teuʻi ʻa e Kalisitiane koeʻuhi ko e ngaahi peau tā ʻe fetaulaki mo ia. Pea heʻikai ke toe ʻi ai hano tokoni ʻa e taha ʻe toe lelei ange ko ʻete nofo pē ki he mafimafi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻe tolu ko eni kuo hanga ʻo fakatokangaʻi mei he Mōnite ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻUluaki, kātaki. Ua, ʻofa. Tolu, fakamolemole. Heʻikai ke ta lava ikuna ha meʻa ko eni, ka ʻoku ta nofo kia Sīsū Kalaisi. Faʻo Sīsū Kalaisi ki ho loto. Faʻo ki ho fononga ki ʻitāniti, ki ʻitāniti. Te ne hanga ʻo teuʻi e Kalisitiane ke te hanga ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fononga. Ka ʻoku leva ke ta nofo kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho ni, talu ʻeku tali ʻo nofoʻanga mo ʻeku fanongo ko hono ʻomai ʻe he kaunanga ni ʻa e folofola ni. Mei he kau fefine kuo na hanga ʻo meʻangāueʻaki ʻa Sīsū Kalaisi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻaupito. Fehuʻi, hā leva kitaua te ta fai? Ta fononga mei he māhina ni ki Tīsema, heʻikai ke tuku hono lulu ʻeta moʻui. Ka fakafetaʻi lahi, ko e ngaahi kaveinga ko eni kuo nau hanga ʻe he kau fefine ʻo ʻomai. ʻUluaki, kātaki. Ua, ʻofa. Tolu, ko e fakamolemole. ʻIkai ke u toe fuʻu lave au ki he ngaahi folofola, kuo nau ʻosi hanga pē ʻo ʻomai e folofola. Ka tuku pē muʻa ke u hanga ʻo ʻomai e kiʻi folofola ko eni. Folofola pē ʻoku ke anga maheni pē koe ki ai. Ko e ʻomai pē kiate au te u fakaʻosi e efiafi ni, haʻu kiate au e fakakaukau ko eni, foha maumau koloa. Fakatātā mahino pē eni kiate koe, folofola ko ē ke sola kiate koe. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai fakataipe ko eni, foha ko eni naʻe faʻiteliha pē ia. Naʻe fai tuʻutuʻuni e foha ko eni ki he fāmili ko eni. Naʻe ʻikai leva ke hanga ʻe he tamai ko eni ʻo fusi ʻene moʻoni mo ʻene tuʻunga ʻoku ʻi ai ko e taki he fāmili. Ka ne hanga ʻo tuku ke ʻalu e foha ko eni ʻo aʻu ki he hā? Taupotu taha. Mahino kiate au pea mahino pē ko ʻene aʻu pē ha taha ki he ʻā puaka ʻoku mahino. Kae fakafetaʻi lahi, ko e ui e tamai ko eni, foha, haʻu koe. Ko au pē te u ʻofa ʻia koe. ʻI he ʻaho ko ē naʻe fakakaukau e foha ko eni ke foki ki hono ʻapi, ko ʻapi pē ʻofa ai. Haʻu kiate au, veesi fakamuimui. Veesi 24, he ko hoku foha eni naʻe mate, kuo toe moʻui. Fakafetaʻi. Ko e tamai ko hai? Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku ta fou taua ai, ko e ʻuhinga ko ʻeta ngaahi fili, ko ʻeta ngaahi fakakaukau. Fakafetaʻi he ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne fakamolemoleʻi kitaua ʻeta fai angahala ko hai pē. Neongo pe hā ʻeta fou, meʻa te ta fou ai. Kovi ʻo aʻu ki fē ia. ʻIkai ke tali mai mo teti, mole ke mamaʻo. Fakafetaʻi lahi ʻoku ta maʻu ʻa Sīsū ko e tangata moʻonia. Pea ko e ʻofa ia, ko e ʻofa ia he ʻikai ke toe ʻosi ia. Neongo te ta ʻalu atu pakihi, ta tafoki atu kei ui pē ʻa Sīsū. Folofola naʻa ku moʻui ʻa Siu, Sione 14 pea ko e veesi 6 ne pehē mai, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Fakafetaʻi lahi he mahino kiate au, ʻoku ou ʻilo he ʻikai ke toe maʻu ha moʻoni mo e moʻui ʻi ha toe feituʻu. Ko Sīsū Kalaisi pē. Fili pea ke te fili, pea te fononga mo ia, teuʻi ʻe Sīsū ʻete moʻui, hanga ʻe he tēutā te fononga mo ia. Fakafetaʻi lahi ko e ui ko eni, ʻa e fua ko eni naʻe ʻomai he ʻaho ko eni. Ko e fakamolemole. Feʻunga mo e Kalisitiane. Foʻi lea ʻa Sīsū mei he kolosi ʻoku mahino kiate au. Te ta fai ʻeta ngaahi lea kehekehe. Meʻa ʻoku haʻu ki heʻeta ngaahi fakakaukau. Meʻa ʻoku haʻu ki hota ngaahi loto. Ka ke fakatokangaʻi foʻi lea ʻa Sīsū mei he kolosi. ʻIkai ke ʻilo ʻe nautolu ʻenau lea. Sio ki, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e kātaki mo e fakamolemole, folou taha pē ki he ʻofa. Fakakaukau ki he foʻi lea ʻa Sīsū mei he kolosi, ʻikai ke nautolu ʻilo ʻenau lea. Naʻe fakakaukau e kakai ko eni, ʻe lea foʻi pea kau ʻa Sīsū ki heʻenau lea. Mole ke mamaʻo. Lea ʻa Sīsū fakakaukau ki ai, naʻe fau pē ha fakamolemole. Folou taha pē ki he ʻofa. Folou taha pē ki he kātaki. Kae fakafetaʻi lahi ko ʻeta maʻu he faingamālie pē meia Sīsū. Ke ta lava tali ʻa Sīsū pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamaama e hala fononga te ta fononga mai ai. Pau ke ta fetaulaki taha mo e ngaahi haʻahaʻa e moʻui ni. Fakamata ʻeta moʻui. Kae fakafetaʻi lahi, ala kia Sīsū. Ko hota tokoni ofi ia. Fakafetaʻi lahi. Fakamālō lahi ʻaupito ki he kau fefine. Meʻangāue ʻaki ʻe he ʻOtua. Fakahā ʻaki e māfimafi ʻo e ʻOtua. Hoko koe ko e ʻeikivaka lelei he taʻu ko eni. Sānuali lele ki Tīsema. Fakahoʻata atu meiate koe ho ngaahi fakafōtunga. ʻE ui mei ai e kakai ki hono puleʻanga he ko e mafu ia ʻo e ʻOtua. Ke moʻui e kakai ki hono puleʻanga. Pea nau nofo fakamahuʻingaʻi ʻenau moʻui. Fakafetaʻi lahi, ʻikai ke u toe fuʻu fakamolemole he ʻoku toe toʻo e taimi. Ka ʻoku ou fakalataʻia pē au ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai kia Sīsū. He ko Sīsū ʻoku ne hanga ʻo teuʻi ʻeta moʻui. Ke ta fononga mo ia. Fakafetaʻi lahi. ʻOmai pē ha kiʻi hiva, veesi pē taha ʻoku ou kole ki ai. Hili ange ko ia, ke ʻomai kiʻi foʻi veesi pē taha he folofola, ke vete ʻaki ʻeta ʻaukai he ʻaho ko eni. Taha ia hono teuʻi e Kalisitiane, meʻa te ta mālohi e Kalisitiane, fakamata ʻete fakamaamangia hota hala, ko ʻeta fai, ko ʻeta talangofua pē kia Sīsū, ke vete ʻaki ʻeta fatongia ko eni. Kole kia Mele, ʻomai pē ha kiʻi veesi ʻe taha. Ke vete ʻaki ʻetau ʻaukai ko eni he efiafi ni. ʻO, ʻOtua. Tohi ʻa ʻAisea pea ko e vahe 57 pea ko e veesi 6, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻIkai ko eni ʻa e ʻaukai kuo u fili, ke vete ʻaki ʻa e ngaahi noʻo ʻo e angahala, ke vete ʻa e ngaahi kavenga mamafa pea ʻe tukuange ʻa e kau tāmateʻi pea ke motumotuhi ʻa e ngaahi haʻamonga kotoa pē. Fakafetaʻi lahi he fuʻu meʻaʻofa mo e talaʻofa kuo ʻomai ʻe Sīsū ʻo talamai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻi heʻeta maʻu e faingamālie ko eni. Tuku ke u fai ʻa e lotu, ke vete ʻaki ʻeta ʻaukai he ʻaho ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e ʻOtua ko langi pea ko e ʻOtua ko māmani. Pule koe he meʻa ʻoku moʻui pea ke toe pule koe he meʻa ʻoku moʻoni. Fakafetaʻi lahi ʻoku ke faingamālie ʻo e moʻui. Ke hanga ʻo tufotufa takitaha kiate kimautolu. Mau nofo sītuʻa he taʻu motuʻa. ʻE ngaahi peau tā e fononga. Tau mau fakafetaʻi. ʻOku ke hanga ʻo fola mai ʻa e hala ke mau fononga ai. Mālō muʻa Sīsū e ʻofa lahi. Ka mau fakafetaʻi homau laumālie. He ko homau maamaʻanga homau ikuʻanga ko e ʻAfiona. Pea ʻikai ke mau nofo ki he ʻAfiona. Fāfā mo ʻemau fai folau ʻoku fai. ʻIkai ke mau ʻilo ʻe mautolu pe mau folau ki fē ia. Kae fakafetaʻi ʻOtua. Ko e tolu eni e ʻaho kuo ke ʻomai ke mau ʻofa ai kiate koe. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau falala kiate koe. Toenga e māhina ko eni, taha e māhina ʻoku toe. Tuku pē muʻa Sīsū ke mau falala kiate koe. Meʻa kotoa pē ʻOtua, mau ʻomai muʻa homau tāpuaki, muʻa homau fakamonūʻia. Mau fakafoki atu pē lelei pea mo e lāngilangi. Fakateunga ki he ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAlu pē muʻa ki he faifekau, kātaki ange muʻa fakaʻosi muʻa e kau kolo. ʻIo, te u fakamālō ʻaupito pē tefito kia Sister Hola, mo e folofola tāpuaki kuo tau fanongo ai he efiafi ko eni. ʻOku ou tui kuo ʻosi lave ki ai e tīkoni, hangē ko e ngaahi fakalotolahi mai ʻo e ongo ʻaho ʻe ua ko eni, tolu ʻaki e ʻaho ni, kuo ʻosi fanongo ki ai. ʻOku ou tui toe ʻapongipongi, ʻaho fakaʻosi ʻapongipongi. Nounou mai ke tau kau fakataha ʻi ʻapongipongi, he ʻoku ou ʻilo ko e meʻa lelei fakatahatahaʻi kotoa e Laumālie ʻo e ʻOtua teuteu ke tau fanongo ki ai ʻapongipongi. Ko ia ai ʻoua te ke misi ʻetau polokalama ko ia ʻapongipongi. ʻA ia ko e Falaite hangē naʻa ku lave ko ē ki ai, te tau ta lotu pē ʻi hono ʻapi ʻi he Falaite. ʻA ia ko ʻetau ʻaho fakaʻosi pē ʻetau lotu heni ʻapongipongi. Pea ke lava pē ke lele pē ho ʻalu ai, pea ke toki vete pē koe mo ho fāmili. ʻE hoko atu pē ʻetau polokalama, ko e polokalama ʻi mui hē, ʻi he māhina ko ē Sānuali. Naʻe ʻikai ke hanga ai ke ua, ko e ʻuhinga ko e tau sio pē ke tau lele atu ko eni. Ko e ke toʻo ha kiʻi polokalama kātaki ʻo ʻalu atu mai ki ha kiʻi sio ai ki heʻetau ngaahi polokalama ko e fai lele atu vahaʻa taimi ko eni. Kapau pē te ʻi ai ha meʻa ʻe toe fakamanatu kiate kimoutolu ʻapongipongi, kapau pē ngalo. ʻOku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku te hui ki ai ʻa taha ki he ʻaho, ke tau lele atu ni pē. Mele? ʻIo, ʻoku fai e kiʻi teuteu e talitali e kiʻi peleti meʻakai ʻapongipongi, meʻatokoni, ka tau lava mai ko hono ʻuhinga ke tau maʻu ia ʻo tau fononga atu mo ia ko ʻetau maʻu fakataha ia pē ki ai ʻetau maʻu kai. Sai pē ke lotu fakaʻosi mo tautolu. ʻE Tamai, mau fakamālō, mālō ʻi he koe ʻEiki. Ko ua ko e mōmeniti fakakoloa mo ʻinasi. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ke fai totonu pē ʻAfiona. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e folofola tāpuaki. Maki ʻi homau loto ʻe Tamai. ʻIo, ko e ongoongolelei ia Sīsū. ʻOmi kiate kimautolu ke mau fononga mo ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole ia naʻe toe tatau pea mo e fakamolemole naʻa ke fai. ʻOku hoko ia ko e sīpinga, hoko ia ko e mōtolo kiate kimautolu ke mau fononga mo ia. Ke mau maʻu e faʻahinga tūkunga loto ko ia ʻoku fakaʻatā ke nofo ai e fakamolemole ai ʻe Tamai. Faʻahinga meʻa ia ʻoku mau hanga ʻo tuku homau loto ʻi he taimi lahi. Ko hono ʻuhinga pē ʻo kapau ʻe ʻi ai, ke ʻi ai ha space ia ki he fakamolemole ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai, te mau hoko pē kimautolu ko e meʻa noaʻia. Ko ia ʻEiki ʻoku pehē ʻemau haʻu kiate koe he mālohi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hanga ʻo pukepuke ai ʻemau moʻui ʻe Tamai mo e maʻu e faʻahinga tūkunga loto ko ia ʻoku fakaʻatā ke fakamolemoleʻi tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku hoko mai kiate kimautolu. ʻEiki, tuku ke mau ako, ko e meʻa ʻoku mau sītuʻa mei ai ʻe Tamai, ʻoua naʻa toe ʻomai ke ne hanga ʻo fakafihiaʻi kimautolu heʻemau laka ʻoku fai. Tuku ke mau sio taha pē kiate koe, ke fakamamaʻu pē ʻemau tokanga kiate koe Tamai. He ko koe ʻoku haʻu mei ai e fakamolemole moʻoni. Hāʻele mai ho Laumālie ʻo nofoʻia, ʻo lala pē ki he toenga ho siasi Mōsese, mo kinautolu hono kotoa. ʻEiki, ʻoku ou manatua kinautolu ki he mohenga mamahi he houa ko eni Tamai. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e moʻui ʻa Liona Vai, mau hapai kiate koe he houa ko eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Siʻi Nama Makiloa ʻe Tamai, ko e ngalo ʻi heʻemau lotu ʻe Tamai. Mo kinautolu ʻoku ʻikai ke lave ki ai ʻemau aʻu ki ai ʻemau lotu he houa ko eni ʻe Tamai, mau lotu atu kinautolu ʻe Tamai. Pe ko fē ha feituʻu ʻoku nau tākoto ai ʻe Tamai, tuku ʻEiki ʻa e ʻaloʻofa, pea mo e meesi, pea mo e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai ke ne alasi ʻenau moʻui he feituʻu kotoa pē ʻoku nau ʻi ai ʻe Tamai. Tāpuekina mai ʻa kimautolu he ʻaho ko eni ʻe Tamai, ʻamanaki ke mau fononga atu ki homau ngaahi ʻapi nofoʻanga takitaha kotoa pē, malu moʻui mai ʻiate kimautolu. Kae ʻi ai ʻemau toe fakatahataha mai ʻapongipongi na, ʻuhinga ke fakaʻosi e uike lotu ʻo e uike ko eni, ke mau toe fakataha mai pē mo e ʻAfiona. Kelesi hotau ʻEiki ko e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu ʻa hoʻo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito.